Burung ini terkenal karena suaranya yang mirip dengan suara orang tertawa. Dia juga menjadi yang terbesar di antara anggota keluarga kingfisher yang lain. Perkenalkan, namanya adalah Kookaburra, burung unik yang banyak dijumpai di pesisir timur Australia. Kookaburra sendiri adalah unggas karnivor yang akan memangsa berbagai macam hewan kecil termasuk ular. Saat musim berbiak, tak jarang mereka akan menjadikan istana rayap sebagai sarangnya.